Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫапла ҫӑвать? Пирӗн чӗресене тасатать. Ак кӗҫех ҫитес ҫурхи кунсем. Кай ҫирӗлсе лапка юрсем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫеҫке ҫурать. Пирӗн чунсене асам парать. Ак кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем. Ҫӗмӗр тӑкӗ хӑйӗн ҫулҫине. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шӑпчӑк юррине юрлатӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫапла юрлать? Чӗрере юрату ҫуратать. Ак кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем. Чаллӑнӑн патнече сӑн ӳкерчӗкӗ те сӗнсе юраттӑр ӗнтӗ. Сӑн ӳкерчӗк те ҫинче фотографине. Унтан унӑн Петр Альштуна сӑн ӳкерчӗке тата арӑмӗ янчӗҫ. Акӑ вӗсен ӗҫӗсем, илемлӗ рефератсем ҫырса пачӗҫ вӗсем ӑшӗнче. Вӗсен ӗҫӗсем ӗнтӗ пурӑнса тӑраҫҫӗ. Рефератсем ҫырса пачӗҫ Чаллӑн ҫинчен. Ак кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем. Инҫене ӑсанӗҫ шӑпчӑксем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шӑпчӑк юррине юрлатӑр-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн. Чӑваш чӗлхи вӑрах. Ҫук, эпӗ пӗтӗр ҫул вырӑс чӗлхипе пӗтӗм. Ҫавна хасар вӗтӗте тутар чӗлхи, пушкӑрт чӗлхисем те вӗренме пулаҫҫӗ. Ну, кунта чӑваш чӗлхи вӗрентетчӗҫ-ха та, учительсемпе ҫырать. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Пӗрне-пӗри куҫран пӑхар-и. Ку самант вӑл тӑтӑшах пулмасть. Шӑпа пӳрни уйрӑм пурӑнма. Ак кӗҫех килет ывӑллашма. Анне киле юлӗ пушанса. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн. Эрне пӗри ырӑ сунар-и? Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и? Эрне пӗри ырӑ сунар-и? Петр Архипович Емельянов. Эсӗр ҫак ялтах ҫуралса ӳсни Стерлитамак районӗнчи Услӑпуҫ ялӗнче. Услӑпуҫ ялӗнче. Ку кунта ман аттем пӳрчӗ. А кунти. Эсӗр халь пурӑнакан ҫуртра. Да, ҫак эле вара. Ҫак тӗнтех ларнӑ. Ҫакӑнта ҫуралса ӳсни, ҫак кил картишӗнче ӳснӗ эпӗ, ҫавӑнта. Пурӑнатӑр? Да, ҫавӑнта пурӑнап. Ӑҫта вӗреннӗ эсӗр, ӑҫта ӗҫленӗ? Так, эпӗ кунта тӑватӑ класс пӗтертӗм ялта. Ӑнан каран ҫӗнӗрен шкул уҫӑлчӗ, эпӗ сакӑр класс пӗтертӗм. Унан Хабаровскинче эпӗ служить турӑм. Унта эпӗ икӗ ҫул вӗреннӗ тата ҫав, ҫав шкулах повторить турӑм. Унтан лере арминче служить тунӑ чух ман заразиться турӑм, что обязательно кайса Шупашкара вӗренмешкӗн. Мӗншӗн Шупашкара? Шупашкарта художественная школа пур ӗнтӗ. Институтра факультет. Институт мар. Шкул, училище. Пилӗк ҫуллӑх унта шкул пурччӗ, ҫавӑнта вӗрентӗм эпӗ. Эпир сакӑр ача вӗрентӗмӗр. Ытти нумай унта таймаҫҫӗ. Кашни класра сакӑр. Иккӗшӗсем, значит, кара улттӑм пӗтертӗмӗр эпир. Миҫемӗш ҫулсенче? Так, 65-мӗш ҫул чи вӑл пӗтернӗ чухне. Ну, ҫавӑнтан та ку Муратов, Муратов Данил Чалдун, други Чалдун ҫырнӑ, вӑл хӑйӗн ҫырнине вуласа тӑман. Айлаш редактир туса кӗнеке тунӑ. Вӑл мана шыраса тупрӗ Шупашкарта. Ҫавӑнтан эсӗ мужа ват ҫынсам, арӑмӗ, шав кайса ҫӳреттӗм унта. Унан Чалдун килне илсе кайса кӑтартрӑм мана. Унан кайса ҫӳреттӗмӗр ҫавӑнпа. Вот. Шупашкартан вӗренсе тухсассӑн эпӗ шкулта учитель пулса ӗҫлерӗм, кайран директор пулса ӗҫлерӗм, да. 16 ҫул, да. Ну, а ун чухне рисовать тумастӑмччӗ. Ну, рисовать тума пӗлер эпӗ, да. А киле килсессӗн вара кайран он учениксене или больницӑра выртнӑ чух эпӗ ӳкерсе ҫавӑнпа халь ман пӗлӗм пур пӑртак. А то совсем. А если шкулта ӳкернӗ картинӑсене кашни ҫӗнӗ ҫула эпӗ тӑтӑш выпускной класа пурне те ултӑ метр Андрей ҫалай мар ултӑ метр тӑршшӗ виҫ стенана ӳкереттӗм. Патшане мӗн пӗтерчӗсем эп калап уйлатӑм тепӗр иртетпӗр 15 ҫирӗм ҫул. Весь выпускной классана пуҫтарса ҫакса. Вот. Ӑнта камсем вӗреннӗ, ҫав ачасем ӳкернӗ? Кашни выпускной класса кашни ҫул полностью ӳкереттӗм. Коридорти стена ҫине? Мар, шалта пысӑк, аялта пур пысӑк это, класс. Ҫавӑнта пӗр енчи стена ҫинче. Кашни ачана ӳкернӗ? Пурне те. Группа ача. Пӗр каҫар ӳкереттӗм пурне и похоже. Еще. Ну, ҫав тренироваться вырӑсла каласан. Тренироваться. Эсир ҫав шкул директорӗ пулнӑ вӑхӑтра ҫакна тунӑ? Вара, директор чух. Вара пенсине хӑҫан тухрӑр? Так, пенси... Сакӑр ҫул каярах. Ҫавна пулатчӗ, сакӑр ҫул каярах. Вара эсир тытӑнтӑр ӳкерме? Вара ӳкерме тытӑнтӑм. Эпӗ ӳкерме, ӳкерме пуҫламӑттӑм та, а кокӑ медсестра Роза пур таку. Ман пата килес те килес отдел культурӑран выставка сорокалетие Победы. А маннин те ҫук. Кунта пӗр этюд пурччӗ, а ку портрет больницӑран. Ҫавсене мӗн турӑм, вӗсем иккӗш те Уфана илсе ларӗҫ, эпӗ иртрӗм. Ӑна Шупашкара илсе ларӗҫ. Выставка. Выставкӑра Шупашкарта. А ҫак портречӗ вӑл медсестра Роза? Да, медсестра Роза. Она каҫ ҫырнӑччӗ, кунта мӗн журнал. Пӗрремӗш ӳкерчӗксенчен пӗри. Вот, чи пуҫласа выставка хунӑ япала. Выставка. Вара халӗ эсир нумай ӳкеретӗр, сире заказ парсах тӑраҫҫӗ? Заказ питӗ нумай, да. Мӗншӗн-ши вӑл? Хальхи вӑхӑтра... Юратаҫ ман картина, матӑр пӗлмеп. Кавьерсене туянмаҫҫӗ халӗ? Картинӑсене туянмаҫҫӗ? Кавьерсене кӑларса ятаҫҫӗ, картинӑсене икшер-виҫшерах ку йӗкӗт пӗлен эпир кайса илсе хулара унта управление сода хӗрарӑмсем виҫшер илеҫҫӗ, заказ параҫ. Только вот халь илсе карӑм та заводра питӗ нумай унта ман картина. Унан дом культурне 20 штук. Эсир Сутса панӑ ӗнтӗ вӗсене. Ну, сутса, да. Вара эсир ытларах ҫут ҫанталӑк ӳкеретӗр. Ҫынсене? Портрет та ҫут ҫанталӑк. Сирӗн тӗллевсем, сирӗн плансем тата мӗнле? Ну, малалла ман яла картина галереи подарить туса хурасшӑн. Ватӑлтӑм ӗнтӗ, да. Ну, Шупашкарта эпӗ мӗнде редакци леш Капкӑн текен. Унта темиҫе ҫул эпӗ карикатура туса пурӑннӑ. Шупашкарта вӗрен чухне. Пичетлетчӗҫ. Да, пичетлеҫ, да, вырса тӑрма вырса ҫӳрес. Унӑн Ялав журнал ҫинче иллюстрацисем. Миҫе картина ӳкернӗ пулӗ эсир? Ой. Вуншар, ҫӗршер? Ну, пӗр пилӗкҫӗр ултҫӗр пур ӳкернӗ картина. Вӗсем ӑҫта халь сирӗн картинӑсем? Каларӑмӑр, Израильте те пур, Белоруссинче те пур, Уфара та пур, Сертамакра та пур, Ишимбайнте те, Салаватра та пур, Ташкентра та пур. Ну, эпӗ выставлять тума мана пӗлмеҫҫӗ, конечно. Ҫапах сире тупаҫҫӗ сирӗн картинӑсем? Шыраса тупаҫ мана. Камсем урлӑ? Камсем? Илсе пӗлеҫҫӗ туда-сюда. Сирӗн хӑвӑр ял тӑрӑхри картинӑсем кӗсем, ӳкерчӗксем? А ку хамӑр ял, кунта вӑрман. А ку Белорест. Да. Что он что уже хамӑр ҫӗри вӑрман. Тӑван тавралӑх. Ну, кунта эпӗ мӗн природӑран көреп. Ана шлеш картина. Вӑл кунна пӗр вуник ҫухрӑм. Мӗн ҫавӑн пек тусем пур унта, питӗ интересно тусем. Вара сирӗн мӗнле калаҫҫӗ, вӗренекенсем сиртен учениксем теҫҫӗ. Сирӗн ҫӗнӗ художник пулма тӑрӑшакансем ҫук-и ялта? Пур. Эпӗ, конечно, калама неудобно. Кунта мӗн пирӗн профилакторий строй турӗ колхоз. А унта картинный галерея валли питӗ лайӑх помещени. Ҫавӑнта икӗ ҫул кружок илсе пытӑм. Отдел культуры урлӑ. Ну, ҫавнан Лера строительсем килсе мана выживать турӗҫ. Это неудобно каламаш. Халь вара сирӗн вӗренекенсем ҫук, сирӗн пата килсе кам-та Ахаль килеҫҫӗ, ахаль хӑйсем. Ӑс илме килекенсем пур-и ачасем, ҫамрӑксем? Ачасем вӗренме килеҫҫӗ. Ну, кунта. А кунта пурччӗ картина. Сирӗнпе пӗрле ӳкерме, сирӗнпе танлашса, ӑмӑртса ӳкерекенсем пур-и ҫамрӑксем хушшинче? Ун пеккисем ҫукрах. Ну, рисовать тума картина ӳкермешкӗн простой япала мар. Ә, унта вӑрах ларас пулать, да. Сӑрсем ӑҫтан туянатӑр ҫитет-и укҫа-тенкӗ? Сӑрсем туянма материалсем? Ну, эпӗ вӗсен родительский взносына илмен эпӗ, вӗсене краска хут ман веҫ нумай ӗлӗк илсе хунӑ. Калан паҫӑр, мӗн ӑҫтан илсе. Краска ман ӗмӗре ҫитмелӗх пур. Хут та пур. Унччен илсе хунӑ. Ӗлӗк илсе хунӑ. Халь илейместӗн, халь. Халь кисточка пӑчӑратма пенси кирлӗ. Юрий, тав сире. Петр Архипович. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и, Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫапла ҫӑвать? Пирӗн чӗресене тасатать. Ак кӗҫех ҫитес ҫурхи кунсем. Кайӗҫ ирӗлсе лапка юрсем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и.